Tere, kallis koolipere! Täna räägime Egiptuse toidu- ja joogikultuurist. Kellel kõht tühjaks läheb, saab meie aatriumi kohvikust endale vahetunnis head ja paremat soetada. Seniks mõnusat kuulamist! Vana-Egiptus. Umbes 2500 aastat enne Kristust polnud Vana-Egiptuses palka sellisel näol nagu praegu. Tööinimeste jaoks oli tasu tehtud töö eest toit. Suur osa sellest, mida me teame iidsete egiptlaste toitumisharjumuste kohta, pärineb hauaseintel olevatest kunstiteostest, mis kirjeldavad toidu kasvamist, jahipidamist ja toidu valmistamist. Tüüpiliselt söödi tollajal leiba, sibulat ja soolakala. Populaarsed olid ka aedviljad, mida hautati piima ja juustuga. Vaarao auks toimunud pidustustel oli aga omapärane pidulik menüü. Laual oli küpsetatud hani, hautatud veiseliha, neerud, metsapart või õrn kaselliliha. Pidustustel pakuti ka veine, nii punast kui ka valget. Veinipudelitel oli tänapäevale sarnaselt kirjas veini valmistamise aasta ja viinamarjade kasvatamise koht. Pidusöömingutel lõbustasid pidulisi muusikud, tantsijad ja akrobaadid. Vana-egiptlaste seas oli väga populaarne õlu tegemine. Purustatud odraleiba segati veega ning segu lasti käärima. Õlu oli vee kõrval teine kõige levinum jook. Egiptus koos Mesopotaamiaga on ühtlasi vanimad õlletarbimise regioonid. Olulisel kohal oli ka magustoit. Magustoiduks olid pähklid, mandlid ja magusad puuviljad, näiteks viigimarjad, tatlid, viinamarjad, granaatõunad. Populaarsed olid ka saiakesed. Need olid tavaliselt keeratud spiraaliks või ringikujuliseks, kuid leidus ka püramiidi või krokodillikujulisi. Kuna suhkrut veel ei tuntud, kasutati kookide ja saiakeste magustamiseks mett. Joogikultuur. Üldlevinuim jook Egiptuses on tee. Tavaliselt juuakse musta teed, kuid vahel lisatakse ka piima. See on oluline osa hommikusöögist, kuid juuakse ka magustoidu kõrvale pärast lõunasööki. Tee on ka viis näitamaks üles külalislahkust, ehk kui külla minnes ei pakuta tassikest teed, siis ei ole sa eriti oodatud. Egiptuses on populaarsed kaks teesorti, kushari tee ja saidi tee. Kushari tee on värvuselt heledam ja lahjem ning valmistatakse traditsiooniliselt teekotikesega. Saidi tee on aga värvuselt tumedam ja kangem ning selle valmistamiseks keedetakse vesi ja pulber koos ning hiljem kurnatakse sõela abil tassi. Vanasti oli ka tee nimega Amar al-Din, mis oli kuivatatud aprikoosi ja veesegu, kuid enam seda eriti ei tunta. Juuakse ka teisi teid, nagu mujal maailmas, näiteks ürdi, piparmündi, kaneeli ja ingveri teed. Kohv on samuti hea tava ja viis väljendamaks külalislahkust, kuid kohalike jaoks ei ole see igapäevane jook. Tänapäeval juuakse ka palju mahla. Mahl, mis on leitav pea igast linnast, kannab nime Aser Asab, mida pressitakse suhkruroogudest. Tänapäeval ei ole see enam nii levinud, kuid vanasti kasutati jooke ka rituaalides uskumusega, et rituaalsed vedelikud aitavad kaasa noorendamisele. Tänapäeva köök. Egiptuse köögist on Eesti toidulauale jõudnud pärm, pannkoogid ja leib. Just nimelt leib on olnud läbi ajaloo üks olulisemaid komponente Egiptuse toidulauast. Iga toidu juures on oluline lisand aishbaladi ehk Egiptuse leib, mis koosneb viiest komponendist: pärmist, soojast veest, jahust, suhkrust ja soolast. Egiptuses on olulisel kohal kopti kristlik kogukond, kelle religioossed piirangud nõuavad suure osa aastast sisuliselt vegantoitu. Selle tõttu on märkimisväärne osa Egiptuse köögist taimne. Paljusid toite valmistatakse ilma liha ja kalata ja on sobilikud taimetoitlastele. Siiski leidub palju head ja paremat loomsetoidu armastajaile. Egiptuses on hea ja suur kalavalik tänu lähedal olevale Punasele merele. Turistide seas on restoranide üheks populaarsemaks roaks kala assorti.
Liharoogades kasutatakse kana, looma, lamba või kalkuniliha, kuid mitte kunagi sealiha. Kõige hõrgutavam roog, mis pakub maitseelamuse nii mõnelegi, on tuviliha, mida serveeritakse koos riisiga. Kellel pole aega istuda restoranis, ei jää kindlasti heast toidust ilma. Egiptuses on väga populaarne tänavatoit. Üks neist on küüslaugu ja oliiviõliga maitsestatud laiade faavaubade pasta. See pannakse sageli pita leiva taskutesse ja müüakse odava kaasavõetava võileivana. Teine kõige populaarsem tänavatoit on kõigile tuttav falafel. See on ühtlasi ka üks odavamaid roogasid, seega on see enamiku egiptlaste jaoks igapäevane põhiroog. Falafel on valmistatud kas kikerhernestest või põldubadest, mis purustatakse ja segatakse ürtidega. Segu vormitakse väikesteks pallikesteks ning serveeritakse pita leiva taskutes, koos salati ja kastmega. Egiptlased armastavad endiselt magusat nagu vanasti. Pähkliallergiaga inimesed peavad magustoitudega olema ettevaatlikud, sest enim kasutatud koostisosad magustoitudes on pähklid, tatlid ja mesi. Populaarseimad magustoidud on baklava, mis on valmistatud filotainest ning täidetud pähklite ja siirupiga. Basbousa, mis on ruudukujuline mannakook, leotatud maguses siirupis, ja kunafa, mis on valmistatud ketrutainest, leotatud siirupis ja kihiti juustu ja pähklitega. Egiptuse rahvustoiduks on koshari. Algselt valmistasid seda indiaallased, kes panid sellele nimeks kishti, mis tähendab rooga riisi ja läätsedega. Egiptlased ja indiaallased suhtlesid esimese maailmasõja ajal palju ning sealt jõudis roog Egiptusesse. Algusaastatel müüdi koshaarit ainult toidukärudel, kuid nüüdseks pakutakse seda pea igas restoranis. Koshaari koosneb praetud sibulast, riisist, makaroonidest ja sidrunikastmest. Tahiini on Egiptuse populaarsemaid maitseaineid, mis on valmistatud röstitud ja jahvatatud kooritud seesamist. Seda serveeritakse iseseisvalt või hummuse, baba ganoushi või halva peamise koostisosana. Tahiinit kasutatakse Levandi ja Vahemere idaosa, Lõuna-Kaukaasia, aga ka Põhja-Aafrika osade köökides. Seesamipastat kasutatakse ka mõnes Ida-Aasia köögis. Umali on väga populaarne magustoit Egiptuses. Magustoidu nimi on tulnud Egiptuse sultani naise järgi, kes palus kokkadel tuua kõige parem magustoit, mis nad suudavad teha. Selles saati on levinud magustoidu retsept üle Egiptuse ja saanud sealseks rahvustoiduks. Magustoit on traditsiooniline leivapuding saia, suhkru, piima, pähklite ja rosinatega. Alati võib lisada kaneeli, safrani või kardemooni, kuid see sõltub sellest, kuidas kellelegi maitseb.